Täna on 13. oktoober, aasta 2020. Peab kurbusega nentima, saabub sügis ning lõpeb navigatsiooni hooaeg. Ehk aeg, kui purjakatega saab enam-vähem mõnuselt kulgeda merel. Ja lõpeb ka siis minu esimene päris purjeka hooaeg. Püüdi 24, purjeka nimi Kalipso, VLU 498. Ja peab alustama merereisi Värati sadamast Munalaju sadamasse, sest paistab, et seal ma saan talvekorteri koha kai peal, et hoida purjekas üle talve. Sadama kapteniga on kokkulepe olemas ja ega enam paremat aega kui praegu ülesõiduks Munalaidu ei ole. Siit Väratist Munalaidu äkki on nii 12 meremiili sõitu, puhub kerge loodetuul, kiirusega, puhangutega ventuski järgi merel äkki on 5 meetrit, et see on päris ideaalne tuul ja meri sõitmiseks Väratist pikki tõstama poolsaart Munalaidu. Minu armas Värati kodusadam. Ja umbes 50 korda olen siis sellel hooajal kulgenud pikki faarvaaterid sisse välja. Esimesed sõidud võib-olla et kolmanda neljanda toodri vahele, kuid süües kasvab teadupärast isu. Suti nasv, ehk ime peenikene, kuid salakaval poolsaarekene, jääb siis otse väikese loojangu poole. Seal istub üks valve kormoran ja toodrite vahel hiskasin ainult kenu 3/4 ja kohe, kui olen kaugemal, siis saan heisata ka peapurje. Vaatamata kõigele olen mitte rahul, vaid täitsa rahul. Olen sellest rääkinud ja räägin veel, et ikkagi keskea hädade vältimine on välja tulek oma mugavustsoonist, kus teinekord kiputakse mõtlema võib-olla liialt norumõtteid, hoidma häid suhteid oma lähedastega, iseendaga ja kindlasti õppida ka midagi uut. Mitte ainult unistada või ohata, vaid teha ka midagi reaalselt. Ja elades mere ääres ja kui on ehitatud selline superlukk sadam, siis on lihtsalt kahju, kui see lubamatu jätta see kõik kasutamata. Nii, kulgen vaikselt ja alusta hoiab kursil muidugi pinnipiloot. Ilusti kulgen praegu läbi toodribaari. Merele sõites punane tooder muidugi paremat kätte. Nii ta on. Aga sõit talvekorterisse. Ausalt öelda praegu polegi midagi muud teha peale nautimise. Ehk inimese ja looduse koos eksisteerimine. Mind viib edasi loodusjõud tuul, kuid loodetavasti liigun sinna, kus ma ise soovin. Ja selleks on vaja tsipakene inimese poolt konstrueeritud vahendit ehk purjekas, mis on üks geniaalseim ja kõige enam maailma ajalugu muutnud vahend, nii ma arvan. Ja see pakub ka nii palju. Leida üksmeel looduse ja oma soovide vahel. Ja
arvatakse, et purjetamine, noh jah, et siin pole muud kui päevitada või niisama lesida. Iga hetk võib olukord muutuda ja sõitmine nõuab kogu aeg olukorra hindamist ja ümber hindamist. Tasakaalu leidmist oma soovide ja plaanide ja loodusjõu, ehk siis tuule ja lainete vahel. Et see on üks pidev rehendamine. Aga praegu on olukord nagu näha üsna mõnus. Tundub, et mis see siis ära ei ole, sõita Värati sadamast Munalaju sadamasse umbes 10 miili, kuid natukene ikkagi on, sest siin on laiud, heinlaid, kiveslaid, arvukalt kive ja madalike. Ja purje reis kiiljahiga algab reisi planeerimisega. Ja olen märkinud sellised teekonnapunktid ja üks neist on praegu otse kursil. See on kiveslaiu keerukoht. Ja sealt saab juba keerata julgemini siis järgmisse teekonnapunkti, mis asub Munalaiu, Kihnu ja Pärnu ja Virtsu teeristil. Kuna tuule kiirust on võibolla 5 meetrit, siis olen heisanud 2 purja. Ja kiirus on päris mõistlik. 4-5 sõlme. Ja sügisene õhtupoolik. Kell on umbes 5. Tehniline vidim, mille olen purjekale ostnud, on pinnipiloot. Osalt öelda, see on seade, mis annab palju vaba aega. Kuid tehniline riist ja vastuta millegi eest. Ja võib juhtuda, et nii mõnelgi korral on ta läinud natukene lolliks, ehk sassi. Aga selleks ongi inimene, kes natukene jälgib kõike. Kodusadam Värati ehk on juba 3 miili kaugusel. Olen möödumas heinlaiust, veidi kaugemal on kiveslaid ja veelgi kaugemal manilaid. Kohalikus murdes manuja. Praegu on jälle ilus hetk, purjed liblikas ja kulgeme kiirust 4,7 sõlme. Tagant tuul, teistmoodi ei saagi purjed ka pea ja eespurje siis liblikasse sättida. Praegu möödun tõstama poolsaare kohast, mida nimetatakse Olevi otsaks. Et seal ta kuskil on, tähendab, et maa ninakene, mis ulatub suksti merre. Ja kaardi peal on ta siin, vasakul Olevi ots. Aga mitte kaugel minu plaanitud kursist jääb üks punane ring ja rist keskel. See tähistab kivi, mis võib olla ohtlik. Ja see ruut 6,4 keskel. Merekaartil on tähistatud kui spoil ground. Ehk sadama süvendamisest tekivad põhjakihid on kuhjatud siia. Ja seda nimetatakse siis merekaartil spoil ground. Kell on 5:30 ja päike sätib loojuma, aga päevavalgust on veel üks
poolteist tundi. Peaksin jõudma enne suurt pimedat munalaidu. Kell on 6 ja päike vajub aina madalamale. Päeva valgust võibolla tund, maksimum poolteist tundi. Aga olen juba õite keerukoha lähedal, kus peab võtma kursi munalaiu sadamale. Siin ma olen. Võibolla kilomeeter veel. Koht on teljepoiga ja pole muud, kui tuleb keerata pakboordi umbes 90 kraadi. Nii. Ja manuja on natukene kaugemal, kuid mitte liiga kaugel. Enne seda tuleb kindlasti teha manööver, muidu olen omadega uival. Nii. Rahulik sügisõhtu. Tuulekest võibolla, et nüüd 3 meetrit. Siis puri natuke laperdab, aga ta laperdab. Ta ikka töötab, püüab tuult ja kiirust võibolla, et 3-4 sõib. IT ajastu ja tegin Messengeri videokõne Ülle Tammega, Kriida turismitalu perenaisega. Ütles, et Madis Amalia sõidab. Ja vaatan, Amalia sõidabki. Seal ta kulgeb. Kulgeb munalaiust Kihnu moal. Kuid Kihnu virve pidi olema tokis. Korraline hooldus. Aga rahvas pahane, Amalia pole päris see, mis Kihnu virve. Aga küll rahvas lepib. Ja saab aru sellest, kui hea on hea. Aga sellest saab aru siis, kui enam nii hea ei ole. Siis on hea eriti armas. Telje poi. Ja nüüd pole muud, kui tuleb võtta uus kurss. Pikki munalaiu sadama farvaaterit. Aga päike sätib ennast loojuma. Ja kõik on ilus olla võib. Manõlaid ja papinats loojuva väikese taustal. Külg tuul ja kurjakas läheb hoopis stabiilsemalt. Sadamasse sisse sõites roheline toode paremat kätt, punane vasakut kätt. Ja praegu on ütlemat ilus vaatepilt, kuidas tooderid kõik loojuva päikese taustal säravad. Munalaiu sadama farvaateril. Tere roheline toodel ja muidugi paremat kätt. Ja manõlaid. Õigel kursil ja seal blinkib liitsiht. Annab märku sellest, et asjad enam vähem kontrolli all. Kuid siis on asi seal maal, et peab mõtlema kroodi rehvimise peale.
sadam peaaegu siin samas. Ja ime kaunis väikese loojak. Ei tohi jääda imetlema, sest laev ju kursil ning on vaja juhtida täpselt Munalaju sadama faarvaaterile. Natukene kurssi, et mitte päris sadamasse, kus siis on Amalie ja Mani ja Mann, vaid jahi sadamasse. Sadama kapteniga on mul kokkuleppe olemas. Päris hea. Tõeline kunst ja ilu on see, mida pakub meile loodus. Loodetavasti kulgen õigesti. Rohaline toodar ikka paremal. Ja siin on siis väike vahe ujuvkaidel, kus siis tuleb sisse lupsata ja otsida endale koht. Munalaju sadam täie siilguses. Tere tulemast! Edukas sildumine Munalaju sadama jahikai ääres. Ja ma ei ole ainus. Liisa, minu kalüpso ja veel üks ja seal ka 1, 2, 3, 4 jahti. Ja paistab, et me kõik saame siin sõbralikult veeta talve. Sest ilma teate sünge lause laevad jäätuvad aeglaselt, kõlab pahaendeliselt. Okei, laevad aga mitte purjekad võrna klaasplast kerega. Tegemistele jää purjekatega või tavaliste merepurjekatega. Läbitud on teekond Väratist Munalaidu umbes 8,5 meremiili ehk kuskil 15,5-16 kilomeetrit. Paar tundi sõitu, tuul oli väga mõnus. Olen väga rahul. Kinnitasin ahtri otsa vendrid igaks juuks. 3 tükki külje peale ja vöörist ka kahe otsaga on minu pöödi linnukene kai küljes.
väike tõmme. Kas näiteks tormituul võib nühkida, lükata vööri vastu kaid, aga ei ulata. Ei ulata, et sellega on korras. Ja see oli siis selle hooaja viimane purjereis. Kai ääres seisavad sõbralikult Undiin, minu Kalypso, Liisa ja Vilhelmiine. Ja munale ei osada. Mitte 3, vaid 4 graatsiat. Munalla ju sadamas. Kell on napilt 7, aga täiesti pime. Ja võib tänada saatust, jõudsin kõige kaunimal päikese loojangul sadamasse. Aga siin on ka teisi aluseid. Nii on. Hooaeg, esimene purje hooaeg, kiiljahil, on vist sellega lõppenud. Nii ilusat ja toimekat suve. Osalt öelda, ei meenu. Üks suved on olnud ilusad ja toimekad. Aga see kord siis purjekal. Läbisin väike laeva juhi kursused, sain väärt teadmisi, sain vestelda oma purjetamisõpetaja Ants Vesilooga ja palju kogemusi. Kui nüüd mõtelda, siis selle taga on umbes, äkki on 550 meremiili, ehk kuskil 1000 kilometrit sõitu. Ja siis mingi äkki 200 tundi merel. Hea tunne on.